Nyasa VoiceBox akeni Msonda akufuna kuza dziko la Malawi kuti Arthur Profesa Peter Mutharika atayang'ana thupi lawo komanso msinkhu wawo adavomereza kuti ayi munthu unetu ndakula ndipo kampeni ya 2025 ikhala kampeni yovuta ineyo sindingakwanitse bwanji palowe munthu wina m'malo mwanga kuti ayimire chipande cha DPP pa zisankho zimene zikubwerazi. Ndi kulankhula kwawo akeni Msonda akuti padatuluka mayina awiri kumeneko a George Chaponda komanso a Joseph Mwanamveka komati kumeneko ku DPP ko kulikagulukena ka Anthu Atatu kamene kamenyetsa ndithu nkhwangwa pamwala kuti afune asafune ife a Malawi tifune tisafune chipani cha DPP chiyimitsa a Profesa Arthur Peter Mutharika ngati candidate wa chipani chitemene limodzi pano pa Nyasa VoiceBox tuli akeni Msonda ayitambusula bwanji nkhani imeneyi ndipo akamaliza timati msango choka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Honorable Kenneth Chitatata kwamba Nandi Katolitoli Msonda. Second, Deputy Publicity Secretary wa chipani cholamula cha Malawi Congress Party pansi pa utsogoleri wa munthu oleza mtima osabwezera chipongwe, munthu amene pa mtima pake pali chikondi cha inu a Malawi, mtsogoleri amene dziko lino sinaonepo, amene watukanidwa, wanyozedwa, walalatiridwa popanda chifukwa koma osayankha. Monga nkhosa yopita kokaphedwa, Khristu anakhala du pamaso pa iwo amene anamulalatira ndi kumpekera mlandu waboza. Kotero kuso His Excellency Dr. Rutherford Makathi Chakwera, monga nkhosa yopita kokaphedwa, pa zaka 5 wakhala chete osayankhula chilichonse, osayankha pa nyozo, kutukana, kulalatiridwa kumene wena akhala kumuchitira. Amalawi ndinanena kuti sindizayankhulanso chilichonse ngati Msonda, ngati the think tank director, ngati Mkhristu obadwanso mwatsopano, mlaliki, komanso ngati wandale. Chilichonse ndiziyankhula ndikuyankhula ngati second deputy publicity secretary wa chipani cholamula. Iyi ndifuna ndibwerere mbuyo pang'ono mwine ikhala yomaliza. Ndikuyankhula kumtundu wa Malawi kuti mumvemve. Ine mwachisomo cha Mulungu ndakhala ma president onse olamula mdziko lino la Malawi. Ndakhalapo pafupi kwambiri ndi malemu His Excellency the founder and father of this nation, Dr. Hastings Kamuzu Banda. Though nali wang'ono, koma I came closer to Dr. Banda when I was 9 years old. My younger, my Melinus Msonda anali mmodzi mwa azimayi amene Kamuzu atabwera kuchokera kunja kuzakhazikitsa chipani cha Malawi Congress Party amakonda kwambiri ndi kuadalira kuchokera ku chigawo cha kumwera. Kunali mayi Tsamwa mzimu wonse mumtendere, kunali mayi Mlanga, kunali mayi Msonda ndi anzawo. Mayi Dinala ali asungwana owaperekeza azimayi folo awa: mayi Maganga, mayi Tsamwa, mayi Mlanga ndi mayi Msonda ku chigawo cha kumwera. Ku chigawo cha pakati kunali achina mayi Manja Nkhosi, mayi Msamata. Ku chigawo cha kumpoto kunalinso azimayi. Ineyo mayi anga amanditenga kupita kumudi kukamuona Kamuzu ndili ndi zaka 9. I have dined and wined with Kamuzu. Mmene imabwera matipate nali pafupi kwambiri ndi President Dr. Bakili Muluza Chair. He's the one amene anandipasa ine dzina kuti I'm a foot soldier. Ndakhala pafupi kwambiri ndi malemu Bingu wa Mutharika mzimu wake use mumtendere. Nali pafupi kwambiri ndi my Excellency Dr. Joyce Banda. Nali pafupi kwambiri ndi His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika.
pano ndili pafupi kwambiri ndi His Excellency Dr. Arthur Makasa Chakwera. Chisomo chimene chipalibe yanga ndi chonse, ndi chisomo chimene Mulungu anandipasa. This is grace upon grace. Ndipo mapresident onse akale sindizawanyoza, sindizachita chipongwe, pofuna kuteteza ndizateteza, pofuna kulangiza ndizalangiza, chifukwa ndimakonda. Atitumikirapo dziko lino, munthu sakoma konse. Kumene aliphera kutitumikira tiakhululukire, koma kumene anachita bwino tiakumbukire. Ndifuna ndinene za Professor Arthur Peter Mutharika. A good man as he is, but he has got one problem. Zimavuta upanga decision pa iwo okha. Amadalira iwo amene azungulira. Ndinene pano mobwereza kuti mene ndimanena ine 2022 no 2020 after ataluza zisankho kuti APM sayimanso. So zimenje ndinango zamba tuka ndikuyamba kuyankhula. Ndinamuuza APM ngati chimwene wanga, Your Excellency mwachitapo, don't bother kuti mukayimenso ayi. You can retire and given a dignified retirement. And for what do? I said, don't bounce back September 2025. And I asked him, can I go on air to say Nsumima? So he told me, go ahead. I've told you this story time and again. And kuyambira 2020, kuzafika mine amatichosa mchipani 2024, ndakandikunena every day kuti APM saimaso, ndipo samandichosa mchipani. Anthu amene tinali nawo mchipani amadziwa kuti zimene akunena Msonda APM akudziwa nkona sakunchosa mchipani. Nachosera mchipani ndibwereze chifukwa tinakapanga attend NGC meeting imene anaitanisa Secretary General wa chipani Mai Jeffrey. Ndi chimo limene ine napanga, koma zonse ndakanena kuti APM saima ndimanena ndikudziwa kuti APM nwakeyo anandituma ndipo akudziwa kuti saima nkona mchipani samandichosa. Chifukwa chachikondi chimene ndinacho pa APM ndakhala ndikunena kuti APM we need to give him a dignified retirement. He has to enjoy his pension as a former head of state. He is now 89 years old, and those of you who are forcing him to stand mukumulakwira kwambiri, because we need him. Ngati nkhoko yathu mitinga mapita kukafusa kunzeru, just like mene panopo tikuchitira tukumapita kwa His Excellency Dr. Bakiri Muluza chair kumakafusa nzeru pakakhala zochitika we're involving a chair. Anakhala bingu ali moyo bweziso bingu ali mklasi yomweyo. It's unfortunate kuti Her Excellency Dr. Joseph afunaso kuima, and some of us we tend to ask, what is she looking for? She's a former head of state. She has done her part. Chimene akufuna akuchiziwa ndiwo. Koma zotanganene kuti ndikithandiza mso Malawi ilo ndiboza. She has played her part and God has blessed her during her period. Akupita kwangufuna kuyaluka. Maybe it's part of fundraising for the family. Not kuti amalanga kuthandizeni. Forget it. It's like munthu nali Inspector General wa polisi ndio kupanga so apply nchito kuti kwakhale wa polisi ku station ku Chirumba kapena ku station ku Malaka kapena ku station ku Bangwe when you were the Inspector General of Police. It doesn't make sense at all. So Her Excellency Dr. Joseph Banda, she was the first woman president in the SADC region. God favored her. Ambuyana akondera, she played her part. Instead of resting, arafuna soka president kachigena kapena kali vice president kachigena. It doesn't make any sense to anybody. It doesn't make any sense. So, ndibwereze, I shall defend Professor Arthur Peter Mutharika as our former head of state. Now, Mveranis, when the former president went to South Africa for medication, kuti a former president, Professor Arthur Peter Mutharika, the late Gudo Gondwe, their doctors told them in 2020, asabwerere so in active politics apume. That was their doctor's report and advice. Unfortunately, under Lena Kumpoto, they used let go to Gondwe ngati chigoba. Tukambiri kumpoto kusakwa afuna Amene akutsogolera pano DPP. They messed up, and none of them can vote for them. So they were using Madala Gudo Gondwe ngati chigoba chao. Unfortunately, we lost him. Pano enanso Amene and my personal agenda. They have been forcing APM kuti Ayime ngati chigoba.
in the actual sense akufuna kuti Ayime si APM and my beneficiaries si banja la Mutharika si APM. Alipo Anthu Atatu and I know their names. Tsiku lina nzatchula pano ndi asungire ulemu. Koma nenese mwa Anthu Atatuwa a former inspector general apita Mukhito mulibe mu inaseko imene ikupanga force APM kuti Ayime. Ndibwereze. Pala Anthu Atatu amene akupanga force APM against his will, against the will of Malawians of goodwill, against the will of the Mutharika family, and against the will of his own children. And Marara Amenewo, a former inspector general of police, apita Mukhito mulibe, is not even in the inner circle, anacho Sam. Many APM mobile church badala. He called them akulu innocent Ima. And arafunsa kuti mufuna ndani, anena kuti ndifuna George Chaponda Ayime. Koma this trio Atatu anakana kuti achaponda sanga Ayime chifukwa anthu sakuafuna. But APM wanted achaponda. Ndana mpempha APM mfunani wina anauza to give me 2 weeks. This I'm giving you classified information. Give me 2 weeks. After 2 weeks anaita nasu Central Executive Committee kuti oke ndaganiza kuti ndapasa Mwanamveka. Anakana kuti Mwanamveka ayi anthu kunjaku akufuna inu your excellency. Then also, but my body is not able to carry me around because the campaign which is coming is so vigorous and I cannot manage. Anamunamiza kuti ndemumvesese project ili hapa ndi project imene inakanika ya Chimulirenji. Achimulirenji amafuna kwa yuza ngati dame 2019-2020. Achimulirenji anango atenga ngati dame. The actual players behind the Achimulirenji project ndamene panopo they are behind project mpanga force APM kuti Ayime. Akudziwa kuti APM cannot campaign because his body is not able to carry him. Ndanamunamiza kuti ini obola mukaonekere pokaperekera mapepala kuti anthu akuoneni. Mukakapereka mapepala anthu akakaona mapereka mapepala anthu akandikube kuti niwe muthu opanga campaign. Unfortunately, even nthawi kuti akapereka mapepala, watch APM mene alire. It will be a very sad moment for Malawians. I'm telling you, Malawians, wherever you are, watch this Friday when APM is going to present his nomination papers. Kuti munthu angapange campaign anamiza madokotala kuti ampase booster kuti just during that period akalenga tali bwino. But watch the way he is going to present his papers kuti sangathe kupanga olo campaign olo imodzi. Ndamunamiza kuti akakangopereka mapepala ndikuti ndiyima anthu akakaona akane kuti ali bwino. But the actual program imene ilipo njokuti akakapereka mapepala appearance anthu mamuona akapanga akonza msonkhano wina wa kumangochi umodzi umene akangofika pa msonkhano ambiri akayankhula iye akangowapa samoni ndikuti athana sapanga so campaign ina akuti kwina azipanga wokha. Mfeke wina ananena kuuza mtundu wa Malawi kuti mukamusankha APM salamulira yang'anani ife. He knew what he was talking. APM apanga msonkhano umodzi wa kumangochi as a face saver kuti alipo. The rest of misonkhano azipanga ndanyamatawo. Cholinga akuti ngati APM saima ndekuti iwo milandu yawo siyutha, they are not going to benefit amangidwa. Zokuti Ayime Mwanamveka akana kuti chipanichi alomwe akhanacho nthawi itali. Zoti Ayime a George Chaponda this trio yakana kuti chipani ichi alomwe alamula nthawi itali. Ni nthawi inafenso kuti achewa akunchewu ndi achewa akubalaka tilamulire. Inu alomwe amulako. Without being tribalistic and nepotistic, I will tell you the truth. Chipani chilichonse muno Malawi chili ndi base yake. Wina sakunamizeni. Chipani chilichonse muno Malawi champhamvu chili ndi base. Pachiyawo timati kuchimbunde. Kumene amadalira. Chipani cha DPP base yake ndi Lomwe Belt. And malemu Bingwa Mutharika formed that chipani kuti nafe alomwe. Ine nakwatira mulomwe akazanga ndi alomwe tikhandi chipani chathu cha Lomwe Belt. UDF kawina afune asafune base yake ndi Eastern Region. Kamufune kamusafune base ya UDF ndi Eastern Region. MCP political base yake ndi Central Region. Kawina afune asafune MCP political base ndi Central Region.
It's unfortunate kuti northern region kulibe base chifukwa anthu akumpoto sakondana. Afford was supposed to be base ya chipani cha kumpoto koma chifukwa anthu akumpoto ofe sitimakondana. Afford inatha ngati makatani. Pano kumpoto kwatuluka zipani kaya 10 pana kuti afuna kupanga alliance ya kumpoto akupanga alliance ya zipani zokuti ena olo MP alibe, olo councillor alibe, olo presidential candidate alibe, ndakuti apanga alliance. Ndi alliance ya anamfedwa, alliance yokuti anthu ake they have no value in politics ya pano ya September 2025. They have nothing to offer Malawians. So an alliance of failures is a failed alliance. Let me repeat. An alliance of failures imena kupanga kumpoto is a failed alliance. Chifukwa chipani chake china chindi MP mmozi, china lo MP parliament chilibe, china lo makansala zalibe, china lo enake ma president achipaniwo sangaime chifukwa olokosesa kwawo analephera. So it is an alliance of deceased political parties. Pomaliza chenjerani inu akulomwe belt amwana mfeka chenjerani, achaponda chenjerani, nonse anthu okonda DPP achilomwe chenjerani. Akufuna kulandani chipani chi anthu akunchewu ndi akubalaka muzalira. Nkhani ili apa ndi olanda chipani. Afuna akulandeni inuyo chipani chi kuti kukhale kuti kulibire kuti chipani china chilichonse and matipati imakhala bwino pamene pakhale chipani chosusa champhamvu. Pamene achakwera akubweranso second term kuti Malawi itukuke, we need a strong opposition to give us checks and balances. But in this case, DPP is finished because ichoka kulomwe belt ibwera ku Central Region, ibwera ku Nchewu, ibwera ku Balaka. It means DPP is finished. Don't talk about UTM. UTM under Kabambe is finished because that is now Ncheuso. Nakoso kuli mafuto ake. It is finished. Therefore, kuta Malawi tikhale ndi tsogolo labwino lowala kuti ma programs amene ayika a MCP ife pansi pa usogolo wa president athu his excellency Dr. Arthur Makatsa Chakwera kuti zimene zizatheke kuti Malawi asinthike kuposa Singapore. We need a strong opposition to give us checks and balances. At the moment, DPP is finished. For each of Kulomwe belt, ikhala ku Central Region ku Nchewu ndi ku Balaka. Then DPP is finished. So nonse amene mumakonda chipani chanu inu achilomwe musalole kuti anthu atatu awa akulandeni chipani. Musalole kukuzuzirani munthu wanu APM. Chimene akufuna anthuwa is to subject APM into very, very difficult conditions. Matelo ake, we might lose him like we lost Madala Gudo Gondwe. May his soul rest in peace. I love APM. I want him to live longer. I want him to enjoy his benefits. But what these people are doing, they are not good people. Akutila kuila ifa Malawi. For APM, the president watu wakale opuma. He is enjoying our benefits. He is enjoying our taxpayers' money. So tonse amene tima mkonda APM, watch this Friday and you'll agree with me. Remember to remember. Ndimanena kuti what I say and see was seated. Ena, they cannot even say it or see it even if they climb a brugam tree. Being vindicated is in my DNA. Sagenda muntengo, mopanda zipasu. Ndikukuuzanizi. Ndaona ine za Friday ena sangaone olwata kwera muntengo wa brugam. Ina ndaziona ntakhala pansi. Watch this Friday the way APM is and judge yourselves. Kuti, can he make it possible to run all over this country and campaign? Apangana kuti angupanga public appearance Friday akakapereka anthu alipo APM akapanga isonkhano kumangochi alipo kenako basi is down kwina azithamanga okha akulibola amuza yeyo ngati chikwangwane cholinga akuti they are the losers if Mwanamveka takes up the party, if George Chaponda takes up the party, because these people iwo samatenga ngati they are part of the party. Ndibwereze anthu atatu awawa mwa anthu atatuwa mulibe a former inspector general apita Mukhito mulibe na onso acho some system ya inaseko ali pambali. Awachina na malomba mulibe awayika pambali, they are not part of it.
achina Bright Msaka, achina Ben Phiri, mulibe onse ndikutchulaniwa awachosa alibe mphamvu zindi anthu atatu amene ndikuwadziwa koma sindikuwuza. Your guess is as good as mine. 20 minutes. I thought I should say it for the love of APM and all former presidents of this country. Shalom and have a blessed night. May the Lord Almighty bless you and guide you. Amen and amen. Honorable Kenneth Chitatata Msonda, second Deputy Publicity Secretary, Malawi Congress Party. Boma ndi omweri, sitikusintha. President ndi omweri, His Excellency Dr. Lagath Makathe Chakwera mpaka 2030 wo sitikusintha. Ife wathu ndi Chakwera. Ife wathu ndi Chakwera. Ndipo ife tikafutira Chakwera. Kwacha. Kwacha. Kwacha.